Muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu ndi chikondi cha Mulungu Atate ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu nonse. Zikhalenso ndi mzimu wanu. Abale anga okondeka, takumana lero la Mulungu la 5 mwenyengo ya Lenti. Moyo wathu osinkhasinkha tsiku la lero ndionera kuti woukitsa anthu kwa akufa ndine. Mawu athu a tsiku la lero oyamba achokera m'buku la Ezekiel mutu 37 ndime yake ya 12 kulekera 14. Mawu achiwiri ndi achokera mkalata ya Paulo oyera kwa Aroma mutu 8 ndime yake 8 kulekera 11. Mawu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane oyera. Yohane mutu 11 ndime ya 3 mpaka 7, kuwerenga ndime ya 17, kupitiriza ndime ya 20 mpaka 27, kumaliza ndi ndime ya 33 mpaka 35. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Matthias Modram kuchokera ku Our Lady of Fatima Parish, Salima, mu Archdiocese ya Lilongwe. Tipemphere. Atate, mwana wanu Yesu Khristu adakonda anthu apa dziko lonse pano kwambiri, mwakuti anataya moyo wake chifukwa cha iwo. Mutithandize kumutsanzira iyeyo mokondwera. Tiziyenda nafenso m'chikondi chake chomwecho. Tipemphe zimenezi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Yohane oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tsiku lina alongo ake a Lazaro adatumiza mthenga kwa Yesu kukamuwuza kuti Ambuye amene munkankonda uja ali kudwala. Pamene Yesu adamva zimenezi adati kudwala kwasafana kwayi, koma ali kudwala kuti Mulungu alemekezedwe, ndipo kuti mwana wa Mulungu alemekezedwe chifukwa cha matenda awo. Yesu ankakonda Marita ndi m'bale wake Mariya ndi Lazaro. Koma pamene adamva za matenda awo, Yesu anaswera masiku awiri pamalo pomwe anali. Pamene adawuza ophunzira ake kuti tiyeni tipitenso ku Yudeya. Pamene Marita adamva kuti Yesu ali kubwera, adapita kukamchangamira. Koma Mariya adatsalira mnyumba. Marita adawuza Yesu kuti Ambuye, munganakhala kuno mlongo wanga sakadamwalira. Komabe ngakhale tsopano ndikudziwa kuti Mulungu adzakupatsani zilizonse mungapemphe. Yesu adamuwuza kuti mlongo wako adzauka. Marita adati ndikudziwa kuti adzauka kwa akufa, podzauka anthu kwa akufa pa tsiku lomaliza. Yesu adamuwuza kuti owukitsa anthu kwa akufa ndiponso owapatsa moyo ndine. Munthu wokhulupirira ine ngakhale afe adzakhala ndi moyo, ndipo aliyense amene ali ndi moyo nakhulupirira ine sadzafa konse. Kodi ukukhulupirira zimenezi? Iye adati inde Ambuye, ndiri kukhulupirira kuti inu ndinu mpulumutsi olonjezedwa uja, mwana wa Mulungu amene adayenera kubwera pansi pano. Yesu adaona Mariya ali kulira, ndiponso Ayuda amene adadza naye ali kulira. Pamenepo Yesu adadzuma ndi kuvutika mu mtima, ndipo adawafunsa kuti mudamuyika kuti? Iwo adati Ambuye, tiyeni mukaone. Yesu adalira. Pamenepo Ayuda adati onani, ankamukondadi. Koma ena mwa iwo adati munthu uyu adamenyetsa munthu osamenya uja, nanga sakadatha kuchitapo kanthu kuti Lazaro asafe. Yesu adadzumanso mu mtima nafika ku manda amene anali mphanga. Pakomba pake panali chimwala. Yesu adati chotsani chimwalacho. Marita mlongo wa womwalirayo adamuwuza kuti Ambuye, wayamba kale kununkha, poti wagonamo masiku anayi. Yesu adafunsa kuti kodi sindinakuwuze kuti uwona ulemerero wa Mulungu ukakhulupirira? Pamenepo anthu adachotsa chimwalacho, ndipo adayang'ana kumwamba nati Atate, ndikukuyamikani kuti mwandimvera. Ndikudziwa kuti mumandimvera nthawi zonse, koma ndanena zimenezi chifukwa cha khamu la anthu amene ali panowa, kuti akhulupirire kuti ndinu mudandituma. Atatero adayitana mokweza mawu nati Lazaro, tuluka. Ndipo munthu amene adamwalirayo adatuluka, alomangidwa miyendo ndiponso manja ndi nsalu. Yesu adawawuza kuti masuleni ndipo mlekeni apite. Umenewo ndi uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, lero khala tsiku la Mulungu la 5 mwenyengo ya Lenti, ndipo pamene tsopano Ambuye Yesu Khristu aditsimikizira kuti owukitsa anthu akufa ndine. Ndipo zatilemunso tazindikira kuti amene amapereka moyo ndi Mulungu, amenenso amaukitsa anthu akufa ndi Mulungu amene samatenga anthu tsopano kuti abwerere kwa iye ndi yemu. Ezekiel atiphunzitsa mawu oyambawa
tatenga chigawo chija chimene mafupa adapezeka kuti abwerera. Akuti mafupa ngakhala atadzakhala m'manda mujamo atadzakhala kuti malo m'manda adzaukanso kwa akufa, iye adzabwera nkudzayitana nkwawukitsa kwa akufa. Ati Mulungu ali nazo mphamvu zowukitsa ikotenga mafupa atsopano wasandutsanso anthu atsopano. Amatipatsa chinthu chimenechi Ezekieli nthawi zonse amalalika uthenga wa Mulungu kudzera muzonenedwa kuti Mulungu amonetsa masomphenya kuti taonani chigwa cha mafupa, taona chigwa cha mafupa mese zitokhala. Ndi pamene atenga mawu alero pamene Ezekieli akunena kuti Mulungu adzawukitsaninso kwa akufa. Ola mudafa koma mudzakanso kwa akufa, mukhale nacho chikhulupiriro. Ezekieli amatenga uthenga wake wabwino wa Mulungu khudzana ndi mmene Mulunguyo amuzira. He presented the message of God in action. Kuti zikakhala bwanji amaonesa ngati masomphenya mina zikhalira. Ndifanso lero akukhala ngati Ezekieli akuti mayamba kuti adzamukitsanso kwa akufa. Ndi akuti ana ifeyo kuti tudziwa tili ndi makhalidwe ena ake kuti ine sindifuna ntadzafa. Ayi. Koma akuti ndi bwino kufa makhalidwe ena ndiyena Mulungu atipatsanso wena. Chimene chimapangitsa kuti anthu fe tisasiye machimo, anthu fe tisasiye khalidwe ena ake. Ndi chilipo chineyo timachipeza m'machimo amenewo. Ndi kuti ndisiye machimo amenewo ndi ineyo mwina ndikhala ngati ndafa zatha zanga. Tumagezo nje kuti ine nkadza chimwe chatango siyo chita ndi ineyo singakhale. I cannot survive without a particular sin. Chifukwa chake chimwe chetu malibwereza. Akuti ifani mukanga ndi mulibe chilichonse ndi Mulungu adzamaso ina. Ndifanye kuti kana tikupha makhalidwe ena oyipa ndi padala kufa. Chonge chokuti tiyambitenge makhalidwe atsopano. Ndifanye kuti olamuna kuti mwafa atipatse chitsanzo kuti akhala mwafa olamuni m'manda ineyo ndikuketsansoni ngopatsanso moyo wina. Ndifanye kuti pali makhalidwe ena ake amene tikusiya. Tukano lesiya kananga fole nikangosiya kanangali neyo ndi salary yanga singakhale. Ndene bwino zonjezera konkanangali. Awatola mudasiya Mulunguyo amene amapeka zinthu adzokupatsansoni. Adzokitsaninso kumoyo wina. Mudzakaso muno mwino. Pale makhalidwe machimwera amene tulephera kusiya kufuati apa makhala cholowa. Pamakhala zinthu pamene papa. So likasiya. Ndi likasiya likhala bwanji. Autaye mudze ulendo uno munyengo letu mudayesera kungoyesera kusala khalidwe limene lija. Tione ngati Mulungu asangokitsani kumoyo wina. Sangopatseni khalidwe linanso labwino. Ndifanye Ezekieli akuti Mulungu asadzakonjezerani zina. Osadankhawa. Khalidwe limene lili loko mtasiya kuti ifeyo timakhala timapanga zimene zoonadi. Anthu fendi ndabwenzi. Aloma amene atiuza tsopano. Kada kwa alomako. Akuti mudzoka kwakufa ndi mzimu woyera amene amakhala mwa inu. Akuti lero atipatsa kuti tikumva kwakufa. Koma inadzokitsa ifeyo ndi mzimu woyera amene adayika mwa ifeyo. Ndi mzimu woyera tikamuchotsa ndio likadzafa ndi asidzokanso. Koma akuti imene zile tikadza mukakhala ndi mzimu woyera ndi kuti niyo mudzoka ku moyo wina. Moyo wabwino kwambiri, moyo wamtendere. Ndipena akuti nthawi zabiri niyo mmakana kuka ku moyo wina. Kukhala moyo wina kuti apa anthu feti ndabwenzi. Tikhala ndabwenzi osati ifo kuti timakondana adi moona. Ayi. Koma ifo kuti tonse anthu awiri tili mdani mmodzi. We have the common enemy. Ndi ifo ndi mdani mmodzi ndi ifo chake timakhalira kuti timakondana ifo zimenezo. Auti banjiro ndono muyese kusiya kuti chabwino tadana. Ine ndikaone ngati ndingakhale popanda munthu. Auti mukana kuti mukamatiza abwenzano samene muzikathandizana maganizo achilukoko. Maganizo achikondi. Maganizo omvana. Kosiyana nkukhala ndi bwenzi, mabwenzi wanga achimene amanthandiza ineyo. Nkuti kakumana nthawi zonse timakamaza munthu wina wake. Basi. Ayi waonda, zamuvuta, wasauka. Zona basi fe nkumasangalala nkumaseka. Timaona ngati mwina tuchita zinthu zanzeru. Auti zina kuti mwina kufa kumoyo wina umene dawuzolowera moyo umene timaganiza. Moyo umene umati ifeyo matithandizo kuti anthu osangalala kumaseka. Koma kuti ayi mufe ku moyo umene uja. Moyo wa mijedu, moyo wa dumbo, moyo wokhala anthu ena. Ndi mudayese osiya muone ngati simzisangalala. Oloseka kuti maseka kwambiri. 60%, 90% yankhani zimene maseka anthu ena zinthu zikavuta. Ndimene machita. Anthu ena zikachita muno siliseka. Ayi, koma zikavuta tsopano. Ndimene mapanga. Timakumana m'machechi osiyana-siyana. Timakumana m'machechi osiyana-siyana, malo osiyana-siyana. Kuchaka cha sistere, kuchaka cha nsimba, anthu ambiri amabwera kwambiri. Amabwera. Mwana tsitsi, ndi anthu omwe aja amene amanena kuti mpingo wakula, eklezia wakula. Ndi anthu omwewo amene munthu amene akadzakhala chimo amanenanso kuti azipita kwawo. Ndi anthu omwe anthu ake ndi omwewo. Mwana tsitsi, koma inu simunathandize munthu uja. Ayi, mnene kufa ku moyo umenewo. Kufa ku moyo wochita machimo. Ndikukhala ndi moyo watsopano. Ndifuna kuti zoti mufe. Ndifuna chakete kumana mtengo wabwino Sara kumana ndi Lazaro. Lazaro amakondana kwambiri. Chodabwitsa kwambiri. Ina abalanga pano patankhula na Ambuye. Sakunena pa mutu 11 wa Yohane 1 mpaka 2 umwe sidawerenge pano. Sakunena kuti kodi agogo awo a Lazaro ndani, amayi ake. Ayi, tikungokamba za anthu awiri, achimwene ake Marita ndiponso Maria ndi Lazaro. Usonyeza kuti ndikagulu ka anthu, it's a community whereby nobody is above the other. We are almost equal. Ndifuna chake they are brothers. Ndi imene akuchita tsopano anthu aja amakalephera Lazaro amwalira. Muona Ambuye Yesu chodabwitsa kwambiri autenganso masiku asanabwere. Koma ananena kuti matenda amenewo safa nawo.
ayi wadwala kapena wamwalira chifukwa chonena kuti ulemerero wa Mulungu uonekere. Uoneke Mulungu umaonekera mu zofoka za anthu. Wati amene pasadenkhawa samwalira matenda amene akapana safa nawo komanso akafa adzaukanso moyo wina. Ndakuti ife tidziwa zimene adzoka ku moyo winawo. Ambuye samuyankha abale ake Lazaro awayankha kuti oketsa kwa akufa ndine. Ayiwa udzoti akhulupirira ndi tuladzoka ku moyo wina umati oketsa kwa akufa ndineyo. Yes, ndipo ade Yesu apeze kuti apita ku Yudeyanso pamene kuli zina. Moti mwina akhalenga kuti manguvu othenga matenda kapena othenga wa maliro kuti Lazaro wapanga zakuti kapena Lazaro kudwala sanabwere apita sokena ku Yudeya. Kenaka itobweranso patatha masiku angati patatha awiri. Yuda mboni Mulungu kutali ndiyeyo. Dzozori uyu ndibwerabe ndigwira ntchitoyi. Dzozori imfa ya Lazaro akufa koma imfa imene adabweretsa Yesu kuti moyo suta. Moyo dzatha. Komano mukadzafa mudzokenso ku moyo wina. Ndiye moyo umene mukadzangouka ndi wamuyaya. Sikuti apitiriza moyo mweyo kuti popita ndabatizika sindzafa. Popeza ndi mapangazo sindzafa mudzafa. Mukadzafa tsopano amudzoka ku moyo wina. Ndiye moyo umene tsopano ndi umene udzakhala wamuyaya. Ndivyo adzoti kufa Lazaro udzafa ndithu. Ndivyo apatsa iziro kuti chomwe ndikuonetseni kuti mudzozori adzoka kwa akufa waubwetsa Lazaro mpaka Lazaro ja anthu amaona. Tezi ambiri inuyo mubatanganidwa ukana ukamchitira Mulungu umboni kutali. Umakana umafuna nthawi zonse mtachita umboni wanu. Ndivyo yake tumapezori sidukukuka zinthu zizuyenda. Tumalephera tikachoka bomalina upita bomalina Palestina upita Palestina upanga maganizo anzeru upita maganizo anzeru maganizo nkumati kunoko sikwathu. Ndabwera kunoko dzakugwira ntchito. Mpingo paliponse mulephera ukachamani mulephera ukacharede chifukwa kuti kunoko sikwathu. Mulephera yamba kwaya kumene koko ati kwayanga iya kumudzi kwathu. Mutemba kwaya ngale kumweko. Mwadzedze mwadzabwerera kwanu mudzabwerera inde. Koma akuti muthu pangaso ngwiro. Pali maganizo amene alipo. Akuti mchira Mulungu mboni uniyo muli kutali. Umamchira Mulungu mboni uli kutali. Andipereka sunthu apita kwina kwake makana. Umakana. Tidaona mtimulo wonsembe tinakuonani lero kufunsana sinenda lonsembe. Mkulu wanga. Umuchivaje rumene kwa santhu zalani sakudziwani. Umamchira Mulungu mboni ngakale muli kudziko la kutali. Mwadzedze mudzabwera adi kwanu. Dziwa Yesu apitanso. Ngala apitanso kumachira mboni. Mwadzedze. Anthu Filipo chile chituko ifena kuti singamange nyumba yanjwera. Ndine mkamwini pano. Ineyo ngati nyumba yanjwera nkamanga kumudzi kwathu umene machoka umene kwabadira. Ulephero manga nyumba yanjwera. Maganizo ake aupandu ukana uchira mboni Mulungu kumene muliko. Chodabwitsa kwambiri. Mukana umanga nyumba yayikulu nyumba yanjwera. Mungu mkamanga kumudzi kwathu. Nanga anawawa amene muberekawa. Ndipo kuti teze mbiri nimu kamachita mboni mkamane kapaka kwanu. Munthu chita mboni kukhale umene koko. Mudzabwerera kwanu sidukana umamchitira mboni umule. Mwana akubwera chitukuko muri nayo kusukwathu kuno ndambira dzakugwira ntchito. Nde ngati mukaba mali menero kwanu kudali mugona kumene adakuyikani kuja Mulungu audziwa. Simokapo. Anthu amene sipano moyo wathu atitsimikizira Mulungu kuti olamonda mwalira mwakalamba. Nde mukayambe moyo wina. Mumakalamba maganizo enake okangate anthu oti simukhulupirira kuti mdzoka kwa akufa. Chonse imanena kuti ndi kukhulupirira Mulungu chaule chanu masipano. Ndi moyo osatha kumama famda lonjezana nafe. Nino Mulungu osanama komanso osanyengeza. Koma mukamakala ngonena kuti inuyo mawu asimuwakhulupirira tsiku lalero. Akuti mukamakala kuyitanitsa wana kuyitanitsa adzukulu kuyitanitsa anthu akuluakulu amudzi nkwawazo kuti ine ndikamwalira maliro mudzanyamule mukeke kwathu. Kwanu nkutali kwambiri ndi kumene ukhala. Ndiye mwali njenzero pano mumakhulupirira kumwalira munyamukiretu musanamwalire munyamukiretu. Kuti mwina make anthu satani anthu okhulupirira Mulungu sakutitsa nzawo. Mone ziti akuti mali maganizo amenewo omali inu mukamakala mwamuli mchitire Mulungu mboni mwene muli mumona ngati sala Mulungu sanalakwitse. Mutotukula pamala pamene muli mutotukula dele limene muli mutotukula mpingo mene muli osati kuno sikwathu. Maganizo amenewa a nepotism sabwino. Mone ziti maganizo mali ulaka kwathu mwamona abwerabe adzagwira ntchito Yesu koma kujaso kudewerera wathandiza. Tsiku lalero tipemphe Mulungu kuti pamene watisonyeza kuti ine ndi amene mungitsa anthu wakufa tithandizane kuti iyeyo sena amene amapeka moyo. Ndipo peza amapeka ndiyeyo moyoyo tisalole kuti moyo utayike mwachisawawa panjira yofuna mwina zinthu zina ndi zina. Muteteze moyo amapereka ndi Mulungu ndipo amatenganso ndi Mulungu. Ndipo moyo ukamatha pazikhala ovomekezana kuti munthu wamwalira. Pali maganizo awo anthu opemphera anzanga amene makatapwe mwana pati yankhwana na Ambuye munthu akamwalira pali maganizo oti amwina sanamwalire. Mwina zili chakuti mwina mulamuvomekeza kuti munthu uyi akati wamwalira akumane naye Mulungu. Ifenso tikadzamwalira ali kukumane naye. Bwanji lero Mulungu paita tisimikizira kuti iye amakitsa anthu kwakufa amapatsani moyo ndiyeyo tiye chikhupe chake moyeyo kuti ifenso tikira tidzauka akumoyo wina. Pamene tupha makhalidwe yako koyipa tikhale ndi makhalidwe abwino. Tikadzalero tidzakumana mu mfumu wa Mulungu. Tipemphere. Atate amphamvu zonse ndi amuyaya.
inu ndi amene mmapereka moyo pa dziko lapansi pano, mwakuti mwana wanu yemwe adataya moyo wake chifukwa cha ifeyo. Tithandizeni kukhulupirira iyeyo kuti iyeyo ndi amene amapereka moyo. Tipempha zimenezi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.